шла глубокое подполье. В конце 20 века Чита вновь начала складывать свою духовную и архитектурную мозаику. Мин сағынчам, ноға піс Совет Союзының советтер пастапча. 62 религиозных объединения. А мин пілчем, ноға советтер пастапча. Анда Сибдей Томның устар хайымсхан ӧткен. Капитализм теен, капитализм теен килчепсе. Ноға тіпче, оларның че прайзы оларның андар. Мының алнында хайди материалисттер, идеалисттер таласхан тема. Ол идеалисттерге ол духовенство хаҷан даа сыдырҷаң таласхан. Мин позымның сыбыра ох ноға кӱстенген пиріскен хайди тулачханға, потому что экономиканың пірсі ол, я. Мин сағынчам, ай, тегінде тоғынарға піл полғанда, сай хахам, сағынчам, ай, тегінде. Ал, ал. Так, знаешь, сынап алды. Амға читіре чіті, иди оболванка, может, вообще тут алыптыр. И прай система образования, система оболвания. Это не образование, а оболванка. А ну ғой. Чох. Вот аны чоохтаза, чох, аны чох вообще. Чох. Хайди пісті алахча, ужас просто. Хайди история пісті алахча. Сергей. Хайди точный наука алахча. Физика, химия, а чох, чох, пілдістіг, Сергей. То, что история. Чох, Сергей, пілдістіг. Андағ даа полза, пістің ликвидация безграмотности пол парған. Тилекейде піс прайзының Понятно. Ниме, улуғ странаны пір чылға ла, ниме, ӱгредіп аларға хығырған. Я. Вот мин хаҷан историяны хығырчатханда, аны хығырған вообще алар парчам чӧрдім. Хайди сағынчам, вот на 10 двойки раздели. Так вот, мин ӱгреттір, ниме, тіҷең. Син ӱгретчі нимессің, мин ӱгретчі полғам. Тігі буквалар пілерге, хол саларға ӱгретчі полғам. Так вот, кӧңніс, пістің таңда кӧңніс. За год страна, за учебный год причём. Аны чох, таласхазы. Аны чоохтанмассар пілзең. Я, хатпар, хатпар. Вот мындағ чоох піске кирек. Піске читпинче піске мындағ. Я, литература, я. Именно литератураның чоох пар. Литература андағ, андағ. Это издание своих брошюр, своих книжек. Асад Набахат 3 года назад снимал для себя на любительскую камеру проповеди в соборной мечети. Его заметили сотрудники духовного управления и предложили создать телестудию, в которой он сегодня работает вместе с помощником. Здесь есть всё необходимое для радиосъёмки и монтажа сюжета. Появился интерес среди населения очень большой. Это заметили, мы начали транслировать наши передачи на местных телеканалах. Кроме того, программу, которую снимают на этой телестудии, можно увидеть в интернете на сайте Духовного управления мусульман Кабардино-Балкарии. Там размещено более 100 записей, где богословы дают ответы на различные вопросы с точки зрения ислама. Для чего мы это сделали? Для того, чтобы люди, которые не могут в силу болезни либо каких-то других семейных обстоятельств, пропустившие пятничную проповедь, люди, которые не смогли прийти в мечеть, могли это дома свободно посмотреть. На сайте Духовного управления можно прочесть электронную версию газеты «Свет ислама», которая раньше выходила только в печатном виде. Там можно познакомиться с историей, культурой и традициями народов, исповедующих ислам. Особое место занимает рубрика «Объяснение, комментарий к аятам Корана и разъяснение хадисов пророка Мухаммада». Кстати, ол политика анда пар. Какую-то информацию, естественно, киртіністеңер хаҷан чоохтанча, он будет сопоставлять, он будет искать истину, правду. Ислам не имеет, не может иметь отношения к экстремизму и терроризму, что ислам... Мин еврейлердең чоох килмек кӱчім анда. Мин за научную религию. Как? Всё. Тигірде тебе, тигірде тебе, полбастар, тигірде тебе, кӧп ле теенді, всё. О, пісти полтыр тіпче. Мощная сила, которая меняет настроение. Очень много хороших отзывов поступает вот насчёт этих баннеров. Духовное управление мусульман Кабардино-Балкарии постоянно... Смотрите, они уже 3 минуты перебирают, 4. Андрей Шелков, Казимир Капитанов, телеканал «Россия». 95-тең пістің поларға кирек. Кӧр. На сегодня всё. 4 минута. Если в вашем городе или селе живут интересные люди или происходят знаменательные события, обязательно напишите нам. Корреспонденты программы «Мусульмане» отправятся в любую точку России. Я желаю вам мира, милости. и благословения Аллаха Всевышнего. Вассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер, пӱӱн кӧні эфир пастыра пазох «Азых чоохтазығ» программа сыхча. Студияны апарчаны Альберт Кулумаев. Пӱӱлгі чылда хазнада культура чылы чарлап парған. Аның хоостыра пістің Хакас Республиказында пасчатхан улус аразында, писательлер, поэттер аразында уғаа кӧп тигілек частығ, танығлығ частығ чайаачылар парлар. Аның сылтаанда пӱӱн студия пастыра піс литератураның пӱӱнгі тилізінеңер паза ирткен тустардағы кибірлердеңер сағысха кирібізерге оңдай пар. Пу сылтағнаң піс студиязар алып хығырып алдыбыс Россия Федерацияның писательлер пірігізінің араласчызын Галина Григорьевна Казачинованы, литераторлар туразының методизін, хабарлар таратчаң пірігістернең тоғынҷаң ус Ирина Николаевна Чистогашеваны, паза пос оңдайынҷа пасчатхан кӧгҷібі, ну, анаң андағ хызы позы читіре чоохтап пирер, Сергей Александрович Майнагашевті. Изеннер, алғыс ползын, пу син иртен пістерге киліп полғаныңар ӱчӱн. Че, чоохты пастир алнында пістің кӧрігҷілерге айланчабыс, пістің кӧні эфир, студиядағы аалҷыларға сурығлар пирерге оңдай пар полза, алай олаңай ла чоохтазығда аралазарға сағыстарың пар полза, 22-25-17 телефонҷа сығдырадыңар, чоохтазығда аралазыңар, сурығлар пиріңер. Салған кибір хоостыра, культура чылы чарлап парды, аның хоостыра пістің писательлернің пу чыл уғаа кӧп танығлығ частары, аннаңар литераторлар туразына иң пурун айланыбыс. Ирина Николаевна, нинҷе писатель пӱӱлгі чылда тигілек чазын таныхтапча? Паза оларны пайрамнирға республика синінде, правительство синінде нинҷе, хайдағ программа кӧріп парған, че, ахча позылған на? Пу чыл пістің пай чыл, я, юбилярларға. Я. Вот, оларның хоостыра пістің Илья Прокопьевич пу чылда юбиляр, и Топоев, я, прайзы пілчелер, Олег Петрович Шулбаев юбиляр. Піс, оларның піс сығарчабыс, паза чоохтирға, Валентина Гавриловна Шулбаева, Юрий Черчинский, Владимир Балашов пістің юбилярлар. Так, Валерий Полежаев. Оларның хоостыра піс, я, сығарчабыс оларның кинделер. Илья Прокопьевичтің ам уже тимнелче, я, «Хоңалдығ ӧдік» адалча, хормачы чоохтар. Чон сурапча, ол уже сыххан аның книгазы, ам начал паны сығарчабыс, я, пазох тимнепчебіс. Чон сурапча, хығыр, хормачы чоохтар, ниме, я. Паза юбилярлар пістің Михаил Еремеевич Кильчичаков, я, піс аның хоостыра марығ тимнепчебіс, я, чтецтернің аразында, аның соонаң август тустарында, хайди тирге, аалҷылар хығырып, Верх-Тӧӧзер парып, анда хайда музей азыл парған Михаил Еремеевичтің, анда чыылызып полар. Паза пу чылда Митхас Туранның, Александр Черпаковтың 85 чазы полар. Аның 21 июньда Чоғар Хазыхсар парыбыс. Анда тоғазығ иртірібіс ӱгренҷілернең хада, ӱгретчілернең, аалдағы чуртағҷыларнаң хада. Вот аның чайаачы тоғызының чоох апарыбыс. Мында сағам андағ арах тирім парысха, Галина Григорьевна, пістің Улуғ Совет Союзындағы писательлер же, илбек, ниме, писательлер же, пістің литератураны пастаан, ниме, чон же, илееде тигілек частаң таныхтапчалар. Сірер писательлер, Хакасияның писательлер пірігізінің араласчызы полчатханда, адабызарҷыхсар идӧк. Мында пӱӱнгілердең адалбин парды кем, Анатолий Егорович Султреков. Анатолий Егорович 20 азых книга пас салған, ол пістің иң чапчаң кізі, иң кӧп пасчатхан кізі, паза, чоохтирға кирек, Хакасияда аны пілчелер, таныпчалар. А, ниме, учебниктерге кірген аттар писательлернің, олар, хайди тіпчелер, классик пол парчалар. Ол хаҷанох, хаҷанох классик полча. А Совет Союзындағы писательлер кӧрзе, Топановтың пістің, я. Я, ниме, ол Топанов, хайди тирге кирек, ол хаҷанох иди парчатхан Топановтың адынаң театр ӧнетін ағаа тимнедір чайалған иир. А писательлер саринаң иртірҷең полғабыс андағ ниме, школаларҷа хығырығлар иртірілҷең Топановтың адынаң, паза писательлер пірігізі, ол чирінзер парып, тоғазығлар иртіріп, андағ илбек тоғыс апарылҷаң. Ну, ол туста писательлер пірігізі, тирге кирек, хазна саринаң ахчалығ полған, паза аар-пеер чӧрерге оңдай пирҷеңнер, ниме, машина нимелер саринаң. А амғы туста телетаңна чӧрерге киліспинче, ниме, писательлер пірігізінің 65 чазы толарына піс кӧмес хызах пардыбыс, тирге кирек. Ниме, Галина Григорьевна, аның хоостыра, я, мин таныхтап сағынчам. Пістің правительство синінде пастағызына тоғазығ ирткен писательлер пірігістерінең, я, піс пасчатхан тустаң че. Кӧрчебіс, хазна хайдағ даа полза, хатабох хайиин айландыр сыхты пасчатхан ол туста. Андағ нимес пе, политиказын алыстыр пісте. Полған, полған, ниме, тігі чылларда писательлер, алар піс советтер тузында съездтер, чыыннар, ниме, Кремльде иртірҷеңнер, ол, ниме, кӧдірҷең матап писательлернің адын. Аның соонаң мин ікі съездте полғам, ол Москвада, постарының, ниме, уязында, ибінде тир бе, иртірілчеткен, анда прай Россиядаң чыылған писательлер піди тығылыстығ турада иртіріп, анзы іле кӧрінчеткен, хайдағ хайығ салылҷаң ол туста, хайдағ хайығ ол туста. Че ам сизінгенде, піди пу туста книгалар сығарарға оңдай пирчелер, паза че ол, ниме, писательлер пірігізіне нимес, писательлер пірігізіне пирілбинче ахча книгалар сығарарға. Сірер гранттарнаң тоғынча? Грант оңдайынаң парча, я. А грант оңдайынаң парза, анда пір сари тӱрістіг пар. Анда, ниме, чал ахчазы тӧлелбинче. Ол грант тоғынылча, прай иділче, аның тоғызы кӧп. Че ноға-да анда чал ахчазы кӧрілбинче, ниме, зарплата теен оңдайынаң. Аның саринаң, ниме, сидік арах. А Галина Григорьевна, сірернең чоохтар тохтадыбыс. Мин режиссёрдаң пу чоохты мына мында узар одырға, я, сюжетті сурып аларға сағынчам. Піске сюжет пиріңер, пу тоғазығдаңар. Хайдағ сурығларға тилген, таныхтап салар мында. Азы Виктор Зимин правительство туразында Хакасиядағы писательлернең тоғасты. Мында араласханнар культура министрі, ӧӧркі чӧптің наукаҷа паза культураҷа комитедінің устағҷызы, улуғлар паза ветераннар чӧптерінің кнезтері, хоос сӧс устары. Пу тоғазығ тиктең не полбаан. Пӱӱл чарыдылған культура чылы тоғылах пайрамнарға уғаа пай. Саблығ писатель, драматург Михаил Кильчичаков. Альберт, напоминаю, что прямой эфир, прямой эфир телефона. А телефон где у нас? Ол 28 февральда 1949 чылда саблығ писатель Николай Доможаковтың кӱстенізінең. После, именно после сюжета я телефон буду давать. Где часы? Понял, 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 понял. Пістің иң пастағы кізілернің аразында иң улуғ тоғыс иткен Николай Григорьевич Доможаков. Оғаа даа кӧп устарның адын тыңнадыбинчалар, чандағ таа полза, піс аның ӱзін иткен тоғызын ағаа читіре сағыстарын тут парчабыс, кӧстеглерін апарчабыс. 2006 чылда культура тоғынҷыларына хоных саринаң хабазарға 12 айға 50 000 салковай пирілҷең. Амды хабазығ ахчазының сині пілдірте ӧс парған. Ол санда правительство чарадиинаң пу чылдаң сығара хоос сӧс устарына ікі премия кӧріл парған. Кибелісчілерге Моисей Баиновтың, прозанаң айғасчатхан улусха Николай Доможаковтың адынаң. Сыйых ахчазының сині чӱзер муң салковай. Ағаа хоза паза чииттерге стипендия ай сай ікілер муң тӧлелер, кем чииттер литературанаң айғасча, и Оларның тоғыстары турыстығ, пу экспертный совет идӧк пӧгер. Галина Григорьевна, чоох тузы тіп, мындағ кирек таныхтап, значит, кӧні чоохтаза, мағаа хабарҷы кізі уғаа хомзыныстығ, хаҷан пістің тігі федеральный хазна ӱлгӱлері пасчатхан улусты піди ікі чирге кизе сабысханы че. Піс анда истіпчебіс, кӧмес сизінчебіс, ноғадаңар ол иділген. Прай Совет Союзындағы пістің кибірлер, прай салылған чозахтар чох пол парарға кирек полғаннар. Ам наа кӧлді ӧскірчеткенде піске аннаңар литераторлар туразын тӧстені полған. Хайди даа пасчатхан улусха полыс пирерге че. А мында піске че пір оңдайлығ тоғынарға оңдай пар ба? Хайди кӧрчезер? Алай писатель пір кізі халып парарға кирек пе? Алай ол кір парарға кирек пе литератор туразының нимезінде, хойнына че? Ол сурығ саба турғызылча. Ниме ол федераллар саринаң полбаан, пу орында иділген, иң пастағы, пасталчатханда, пічіктеріне читкенде, ол литераторлар туразын, ниме, пічіктеріне дері минің пазыма тӱс парған. Аның ӱчӱн мин иң пастағызынаң сығара пілчем, хайди полған. Ол орындағы кирек, ниме, тігдең ниме иділбеен, кӧстелбеен ӧӧркідең. А, ниме, пістің писательлер пірігізі, анда, мин адағлап полбаспын, алты пасха ӧменең піс хада прай, ниме, кӧріл парған полған республикаҷа, тігі ӧмені, тігі имнег, тігі министерствозынар пирібіскеннер, пірсін тігзер, а пісті культуразар пирібіскеннер. А культурада аның, ниме, хайди тигі, сығарыбысханнар чох. А оңдайдаң, ӱгредіг министерство ноға кіргізер сірер? Ӱгредіг министерствозар, ниме, издательство кір парған. Анда издательство кір парған ол туста. Ол 2004 чыллар полған. 2004 чылларда мына піди ол, ниме, хорылыстар пасталған, хайдар итчең пу ӧмелерні. Чоохтирға кирек, пасха ӧмелернің хыринда, я. Пістің писательлер организациязы, хайди піс, ниме, махтанчабыс чонның алнында, піс, ниме, продукция сығарчабыс. А пасха ӧмелерін алза, ну, позыңар даа сағысха киріңер, истіпчеткен чон, олар, ну, ниме сығарча. Олар пірге палчалар, я, хайдағ-да киректер итчелер, нимелер. Че, мына піди, мин чоохтирға итчем, пу интеллектуальная продукция, пу художниктернің, хоосчылардаң пасха. А ол саринаң алза, піс ол хоосчыларнаң тиңнестіг пол парчабыс. Пістің пасхан книгалар, пічіктерібіс, кинделерібіс прай кӧрінче, хоосчылар хоостап салза, оларның хоостары кӧрінче. Аннаңар пістің тігі пасхаларның хыринда сала ӧӧр арах санапчабыс писательлер организациязын. Галина Григорьевна, мин сірердең чоох хоза ползам мында. Пу сурығ хоостыра, я, вот сірер тіпчезер, мында орын иділген. А сында пістің прай, ниме, сурығлар пу пӧгінчелер хазна синінде, хазна идеологиязы хоостыра, хазна политиказы хоостыра. Мағаа, ӱнетін кӧрчем, мин канал «Культура» ӱнетін кӧрерге кӱстенчем. Ал интернетте хығырарға кӱстенчем. Ниме, анда мындағ чоох парған, сірердең чоох хоостыра. Кӧні чоохтаза, федеральный синде дее пілбееннер, писательлер пірігізінҷе, пу Совет Союз сайылған соонда хайди идерге. Ноғадаңар ахча пирбин сыхханнар. Пірдее пасхан. Анаң сурығ сығыс килген. Анда, ниме, либеральный демократтар тіпчелер. Пазағы кізі ӱгренерге кирек пе? Ӱгренерге кирек пе? Пасхан кізі пасча, алай паспинча. Вот олар аннаң ағаа тӧстеніп, я, анаң писательлер пірігізіне хазыла тӱскеннер. А анаң чоох парған піди Архангельский, андағ, ниме, Александр Архангельский ол передачаны апарған. Анаң ол тіпче, а хазнаң кӱстенче тіпче, пазох полыс пирерге пістің пасхан улусха. Че писательлер пірігізі нимес, а хайдағ-да ікінҷі, алай ӱзінҷі хайдағ-да пірігіс тӧстеп аларға. Хайзына ахча пирілер, ал хайзы ол прай нимені сурығларны пӱкірче. Анаң, мин сизінгенде, анаң ол пасталған ол киректең, анаң ол піске читкен. Пістің ӱлгӱлерге закон пирілбеен, закон пирілбеен федеральный синде полызарға тіпче. А піс же прай анаң ӧрттең же сыхча нимес пе? Пу сурығға позымның сағызымнаң мин піди хозылчам, пу чайаачылар паза ӱлгӱ и хазна ахча кирек тирзін. Мин сағынчам, орта сизінерге кирек мындағ нимені. Піс чуртапчабыс, я, ахча цивилизациязында. Аны пик сизінерге кирек. СССР-да піске аны чоохтабаҷаңнар, ол пілісті піс пілбеҷепс, че ам аны ол таласчаң нимес нимедір ол ахча цивилизациязы. Анда хаҷан даа ахча саналча. И идеология прай пӱдірілче, чайаачылар, пу журналисттер, интернет, ол прай ниме, ол тіпче информационный технологиялар, я, ол прай пӱдірілче ахчанаң тузаласчаң кізілердең, ноо даа корпорацияның идеязын сығар итчең. Россия ол хазна, ол ахча цивилизацияның пір килкім корпорациязы тіпче, я, аны устапчалар, я. Кирек пу корпорацияда тадар тілліг культуралығ кізілер. И ол ахчанаң устапчатхан кізілер нинҷе пирерлер, кӧріңер, тадар чайаачыларына, я, хакастың тузаласчатхан нимелеріне. Чох, аны сурығ турча, постарына сурығ пирді. Кирек пе пістің хакас тілі? Анда корпорация кирек пе, хакас тілліг кізілер? Мин санапчам, кем ізенче, я, піске хаҷан даа піди полыс пирерлер, и килкім ахча пирерлер. Но ізеніс чох. Мин пірдеен ізенминчем. Аннаңар даа хазнаға оларнаң сығара пазарға кирек, нинҷе сығара пазып алзаң, хызып алып алзаң, чізе, узин пирерлер. Че піске, мин санапчам, піди, тадарларға постың хайда-да ахча оңдайын хайди-да ӱгрен алған полза, мин ӱгрен кӧрерге кӱстенгем, киліспинче. Ол оой ла ниме нимес. Я? Аны постың хайдағ-да оңдайын тут полған полза, мин санапчам, сала-сала ахча хайди-да позарах. Сергей Александрович, сірернің ноға киліспинче, паза киліспес, пӱӱнгі чуртаста кӧрзе, полған мындағ чайаачы кирек тее, паза пасчатхан кирек тее, че, Сергей Александрович, аның кистінде ӱлгӱде хайдағ-да мындағ, ниме, меценаттар поларға кирек. Я, меценаттар, че, ӱлгӱліг кізі кирек, анда ӱлгӱде. Сынап, анда кізі пар полза, ол синің прай ниме чахсы килісер. Че, мин А мин киліспинчем ол чоохтаң. А, чох. Позыңар позыңар салдыңар, позыңар позыңар тудыңар, кӧдіріңер. А піс ниме интернетте кӧргебіс, ну, тігі чылларда. Асхынах чоннарның, я, Америкада хайда даа ал полза, асхынах чоннарның литературазына полысчалар. Полысчалар, ниме, ахчанаң полысчалар, олар, асхынах чон, ниме, улуғ хазна істінде чуртапчалар. Улуғ хазна санапча, ол полызарға кирек. Піди анда даа ас саннығ чон пар полза. Галина Григорьевна, піс, ас саннығ чонның литературазы асхынах саннығ чонға кірбинчебіс, анзынаң сидік. Пісті уламох, пістің хакас чонын чарир сапчалар, кӧріңер, шорецтерді ал поларыңар пістің. Ол чарир сапча, пістің ох чон ол че, пістің ох тілібіс ол, кӧріңер, оларға льготалар пирілче, а піске чох. А тіл хоостыра ал полза, піс асхынах чонға килісчебіс. Пістің, ниме, Аны андағ пістің статус чарым, республика. Чарым чоныбыс, чииттерібіс тіл пілбинче. А тіл пілбинчеткен чон, ол саналча, ол позының чоны нимес. Аның тігі омазы ла ол хакас. Тохта, Ирина Николаевна, андағ даа полза, пістің республика правительствозы хайдағ даа полза, республика синін тут парарға кӱстенче. Аның хоостыра чииттерге пу хайдағ-да гранттар пир, мында чоохталды сюжетте, хайдағ-да полызығ, хабазығ идерге сіренче нимес пе, хайдағ, ниме, программа кӧріп парған ол, на пасчатхан кізілерді кӧдіріп аларға че, алай пазарға сағынчатхан чонны ӧскіріп алар ӱчӱн. Я, амғы туста пістің сыхчатхан книгалар, я, прай хазнаның ахча пістің килче, прай піс ол ахчаға сығарчабыс книгалар, я. Но ол книгалар пістің комиссия хоостыра кӧрче. Че амғы піс, Хакасияның чайаачылар туразы, иртірчебіс марығлар. Хайда піс чииттер, ам пасчатхан, наа пасчатхан чииттер, я, пос тоғыстарын піске ағылчалар. Пар пістің редакторлар, я, Юрий Анатольевич Черчинский, орыс тілінің редакторы, Ирина Семицарева, тадар тілінің редакторы, я, вот, чиит наа пасчатхан олғаннар, я, ағылчалар тоғыстарын. Ол марығлар ирт парза, я, лауреаттарының хоостыра сығарылар наа кинде, тӧртінҷі кварталда пістің. Нинҷе пістің пӱӱнгі кӱнге че, вот, наа пасчатхан кізі, наа автор пар ба пістің? Алай паза ол хайдағ синделер олар, пасчатхан оңдай хоостыра? Наа автор, ну, наа пасчатханнар кем, я? Я. Ну, ханҷа мин пілчем, Ольга Дмитриева пістің пар, я? Ольга Дмитриева наа пасчатхан нимес, ол сығар салған нинҷе книга? Пір книга. Тадар тілінең піди матлама кӧріндіп парчатхан чииттернің аразында, мин сынап чоохтаза, мин адирчам, арса Алексей Сагатаев чииттернің аразында кӱстенче пазарға, я, кибелістер. Паза пілбинчем. Кӧріңер, Галина Григорьевна, сірер хығыр кӧргезер ол кибелістерді, ниме, танысхазар ба, хайдағ синделер, вот. Алексейнің? Я, вот, хығыр кӧргезер. Ол, ниме, писательлер пірігізінзер килген, мин сағынчам, ол киречілер. Анда аның пас салған кибелістері хоостыра піс чоохтасхас иледе, хайдағ ниме полча ол, ниме, ол кибелістің рифмазы, нимезі. Мин кӧзіт пирем, иң пастап ағылғаны хайдағ полған, анаң соонаң книгада сығар салғаны. Ол матап кӱстенҷік, ниме. Ол пасчаң кізі, аның чайаат парған пасчаң, хайди тир, салып парған ағаа пазарға пурунғыларынаң. Аның ӱчӱн ол, мин сағынчам, пазар. Ол сӧстің таниин, істін, сӧстің пайын уғаа чахсы сизінче. Андағ пасчатхан кізі. Пар пістің Арзу Чебодаева, Найда, хынчам аны пасчатханына, ол тігі пилтірдең. Аның книга чағын сығарып алза, чахсы поларҷых. Парлар пістің уғаа чахсы, нимеде пасчатханнар, Пыдырах аалда кибелістер пасчатханнар, чоохтар чахсы пасчатханнар. Анда нинҷе-нинҷе ат. Пар пістің андағ уялар. Пу Куйбышев школазында, олар анда Хойбалдаң, пу ааллардаң килчеткеннер, ниме, кибелістер пасчалар, паза хайзын ундып салбин ма тирге. Хайда Доможаков аалда полғабыс, ағылғылааннар. Піди Аң чолдағылар пасча, Аң чолда най ла хынығ ниме полған. Школада чоохтанарға сурынғаннар, чоохтан пирдім. Анаң тіпчем, ниме, пістің, ниме, піди чоохтаҷаңнар, тіпчем, иргілер, пис тігі позының родының, тӧлінің, хайди тир аны, пис чардығын ма ниме пілзе, тіпчем, ниме, ол сын хакас, ол позын, ниме, істезіп, муңар чылларда таап алар позының родының чолын. Анаң, тіпчем, сӧӧгін пілзе иң пурнада, іди ӱгретчеңнер мині. Таңмазын пілзе, че ам подай, ундуптым, писті адап полбассым. Анда, анаң, тіпчем, че ікізін ундуп салтырзым. Анаң мині, ниме, ол Верх-Таштыпсар апарысханнар, Таштып чоғархы аалзар. Анда школада чоохтанғам. Школадаң сыхсам, минің алнымда хызыҷах тур салтыр Аң чолдаң. Ниме, Галина Григорьевна, ам сағынчам, Аң чолда кӧрген чіли сағынчам. Ан тидір, Галина Григорьевна, сағысха кирдіңер, пу. Галина Григорьевна, пістің мында, ниме, телефон. Изеннер. Изеннер. Телефон ӱс пол. Ниме, тіпче, ниме, сағысха кирдіңер бе, ол ікі хайдағ нимені пілерге киректір. Ниме, родын пілерге, мин пазарға сағынчам. Галина Григорьевна, пістің пазох телефон. Изеннер. Изеннер, сірер эфирдезер. Истілбинче піске пір дее ниме дее. Тілде ниме парча, тілде чох. Пістің, сурынчабыс техниктердең, пістің мында истілбинче пір дее ниме. Сурығ. Галина Григорьевна, ниме? Мынаң мында халдыра. Ізенче, піске пас пиріңер, чаҷынға ах пиріңер. Я, ну, иди дее ползын. Анаң, кӧріңер, хайди пістің палалар тартылча, олар пурунғызын пілерге, родының тархынын пілерге, ағаа парғам. Паза ікі артынаң километр мині сӱрізіп парарға кирек, я, ол сурығны пирерге. Мин тіпчем, хайди килгезің? Ачазах килгем, тіпче, ниме, сурып аларға, арса ам сағысха кир килгезер. Пу сурығ пастыра мині пасха саринзар айландырып сағынчам. Хайдағ даа полза, піс пӱӱн эфирзер чыылысхабыс, хайзының литератураның пӱӱнгі тилізіне кӧмес тееркӧрерге че. Кӧріңер, литература піди ле пасталбаан зе. Пістің пастап фольклор, хайди пілчепче, чахсы. Сірер фольклор чахсы пілчепче, чахсы оңнапчазар. Так, ікінҷізі, ниме, тахпах тіпчелер. Ӱзінҷізі кибелістер пасчалар, анаң чоохтар паза романнарға парчапча. А вот, Галина Григорьевна, сірер ол кирекке хаҷан постарыңҷа хайди кӧніккезер че, паза піске сағамғы тӧлге че, сірерге синге че хайди чидіп аларға оңдай пар ба? Кӧріңер, тілні олаңай книгаҷа ӱгрензең, алай пірче хоостыра ӱгрензең, мин орыс тілін ӱгрензем, я. Ол ӧӧр тус парча. А тіл ортазында ползаң, Турцияда полғанда, ол тілні ӱгренчеткенде, ӧнетін парҷаң мин одырып алып, ниме, палалар ойнапчатхан чирде одырып алып, книга хығырачых полып, позым истіп одырчам, хайди чоохтанчалар. Алай магазинге парзам, истіпчем, автобусха одырзам, истіпчем, табырах ӱгренчезің. Най ла табырах. Ідӧк ниме, мына пу пістің тӧлге киліс парған ол ниме, пічік пілбинчеткен улуғларыбыс, хаҷан олар удур-тӧдір чоохтас, олар тіҷеңнер чоох пазында чоох тӧріпче, чоохтасса, чоох сыхча, чоохты маттап полғлаҷа, аңнар удур-тӧдір чоохтасханын. А, ниме, аны ол пір ле кӱннең пасталбаан, ол чоохтаң чоохтазып, ниме, чоох сығарғаны, ол муңар чыллар килген. А сағыста тударға кирек полған. Кӧріңер, Анна Васильевна Курбижекова нинҷе мағаа позы чоохтаан аны. 300 азыра алыптығ тахпах пілчем. 300 азыра тахпахта, я, ол пір ле, ой, тахпах тіпчем, 300 азыра алыптығ нымах пілчем. Пір ле алыптығ нымах ол книга пол парча. Ол книганы пазында ал чӧрген. Анаң мин аны, хаҷан аның алыптығ нымағын Хан Миргенні радиодаң сығарыбыс, 10 чыл пазынаң кинде идерге сығарарға парғанда, хатап чоохтасханда. Пір сӧс тее хыйыстырбин, 10 чыл пазынаң пір сӧс тее хыйыстырбин чоохтапча. Анаң мин чӧр, хайди пір сӧс тее хыйыстырбин чоохтапчазың? А тидір, мин хыйыстырып сӧс чоохтазам, тидір, пу алыптығ нымахтың ээзі мині, ниме, ічіп салар тіпче. Аннаң хорыхчаңнар. Худы ээзі. Прай нименің ээзі худы полған, аннаң хорыхчаңнар. Аның ӱчӱн ол пазында хайди сал салғаннар, ол аны пірдее хыйыстырбин ал чӧрерге кирек, идӧк ниме чоохтирға кирек. Аның соонда пірдеезі чоғыл кем. Муңда чыл алнындағы чоохтазалар, иди чоох чоохтазалар. Я, ол хыйыстырарға чарабас ээзінең хорығ. Ол ӧӧн позынаң читчең полар, я, ол ниме. Я, мында сығдырып полбадылар піске, мында тиріглер тоғынминча пістің на студия, мында чазында пас пирділер. Паспаанда кем хайдаң, ниме, сығдыратхан сурығ пирген, ікі сурығ пирче. Халғанҷы туста чиит писательлер чоғыл. Оларны ӧскірерінҷе амды пірее тоғыстар апарылча ба? Кемнең, скажи, анда дом литератор? Тоғыстар апарылча, я, тоғыстар, ну, пістің, хайди тирге, Хакасияның чайаачылар туразы марығ иртче. Я, паза чоохтирға кирек, пістің устағҷыбыс Александр Иванович Катаржаков, я, ол иртірче чиит драматургтарнаң хада тоғасча. Оларнаң хада тоғыс иртірче. Ол хайди иртче сірернің, хайда иртче? Ағбанда ла ба? Ну, амғы туста Ағбанда ла. А мында кирексініс чоннаң пар осхас аал аймахтарда, паза ікінҷі, аал аймахтарда піс, хайди тирге, чӧрчебіс, и хайди чайаачылар пістің хада чӧрбинче, вот піс хысхызын чӧргебіс Асхыс районзар, Балған аалзар, школазынзар, вот Сибдей Том пістің хада, пасха ещё чайаачылар чӧргеннер, я, хада чӧргебіс, паза учёныйлар хада чӧрчелер, и най ӱчеткен тӧлде пос тілін пілдіріп, писательлернең хада таныстырып, андағ оңдайларнаң чӧрчебіс. И палалар ӧрінчелер, и піди пастыр киліп писательлерді піди тутчалар сынында. А мин сағынчам, ӧрінгеннең пасха, анда иртірерге кирек пу мастер-класстар, мин Куйбышевта сағысха кир килдім. Анда мағаа алты-читі же олған ағыл килгеннер, ниме, кибелістер пас салтырлар. Анда кибелістерін хығырып, ниме иткенде, пір паланың, ниме, Я, слогтар хоостыразы, пастағызында анда читі слог, ікінҷізінде тӱзер парча, піди сизінминчетір. Анаң мин ол тігі пасчатхан палалар кӧзіне ниме, ну, пасхалар рифма теен нимені сала піліпчелер. Анаң тим, пу строчканы тігі хой полчазынзар чӱгӱртіп ӧтіпчем. Ну, андағ ниме пасхаларның узын. А мындағ хапчалар, алай ниме, тіпчелер, пілбинчебіс, хайдағ-тыр ол поэтический образ. Хайда полды ол, школазын ундупчам, пір пала сурған. А мин тіпчем, ниме, хығырыңар, піс чылығ кӱнде сығар салған полғабыс Килижеков, Анатолий Килижековтың ол, ниме, Чарков аалдың ікінҷізін сығарған полғабыс, позының портретінің, ниме, хоостарының. Анда, тіпчем, торғайахтаңар, ниме пар. Хысхаҷах тӧрт ле чоллығ кибеліс. Торғайах ырыңчай, чирге тӱзіп, пурчах пол чарызын, анда пар ба, тіпчем, образ поэтический? Пар, хысхырзалар, пілдіңер бе, пілдібіс. Алай ба минің сағыстарым, ниме, тігі турна полып чоохтазар, орыс сарыны пар ма за, я? Пілдібіс, пілдібіс. Саңай мындағ хапчалар. А мындағ тоғыс читпинче. Мин мында паза. А піди пар, ниме, я, мин чоохтандым, тігзі чоохтанды, мынзы чоохтанды. Олар парыбыстыбыс, хайдағ полғаннар иди халды. А сиңмені чоғыл. Мин мында хозылчам, Галина Григорьевна, иң кирек, иң пастағызын хайдағ мероприятиелер иртірер кирек. Мин сағынчам піди. Но сірерге ещё піди сурығлар кирек полған. Литераторлар, сірер, чайаачылар, сірернің палаларың сірернің книгаларыңны хығырча чох па? Аны иң пурнада сурығлар кирек. Полған писательнің, тадар тілін піскен кізінің, я. Палаларың сірернің книгаларыңны хығырча ба? Я, хаҷан пістің сурығ пирчебіс. Я, я, хаҷан піске сурығ пирчебіс. Я. Сірер чох сурығды тілдегілер кӧп чізе, а сірернің палаларың пілче бе? Я, я. Ана хаҷан оларның палаларының, ана чоохтас кӧргеннер писательнің палаларының пар. Оларның тірі полған кізінің пазыныңар, ина пархаларының ещё пазыныңар. И сірер кӧрерзер, хайди писательлер хынчалар хакас литературазына. Маттап сизін полза. Ол литератураға хыныстаң. Мин кӧрчем, мынада ведь ойнап чоохтанчам. Кӧріңер, писательлер постарының палаларын ӱгрет полбинчалар хакас тіліне. Ну, хайди хакас литературадаң можно чоохтап парар? Чох. Аның хоостыра мында писательлер ӱгрет полбинчалар. Ікінҷі сурығ ол, ниме, піске сығдыратхан кізінің орта сурығ полтыр. Хоос литературазында наа тоғыстар асхынах сығарчалар. Амды анзы ахча читіспинчеткеніне палғалыстығ ба? Ахча читіспинче, піс ахчаның прай палғалыстығ. Аның хоостыра даа нимес полар. Піске тоғыстар артчалар, хайдағ тоғыстар артчалар. И комиссия хоостыра аны кӧрчелер, хайдағ тоғыстар сығар. Хайдағ кинделер сығарар, андағ кинделер сығар. Уғаа таа чахсы чоох пасталыбысхан полған. Мындағ сурығға хайығ айландырыбызар, кӧңнім хаҷанох пысча. Пӱӱнгі кӱнде сынап таа пістің чон, тілде пілчеткен чон асхынах хығырча. Ол пістің нимес, тиксі хазнада ол сидік нимес. Чонны тартып аларға, хығырарға, хайдағ тоғыс апарарға кирек. Мында хайдағ-да хоос ӧрінер тіліг, ниме, пазарға кирек пе? Хынығ ба, хайдағ-да детектив жанрлығ пазарға, пістің Родион Топоев ла пасча ол жанрны. Хайдағ-да романнар пазарға кирек пе? Чонның хайиин хайди-да тартып аларға кирек ниме? Хайди санапчазар? А ол ниме, пазох, піди кӧргенде, я, пір саринаң ол ӱлгӱ тоғызы. Мин пір передача кӧргем по телевизордаң. Германияда кӧзітчелер, хайдағ-да сіліг автобус. Хоостығ. Анаң ниме, орамда киліп турча, ізін азыбысханнар, анда книга толдыра, библиотека, ниме, терпектіг библиотека тіпчелер. Олғаннар прай чирдең чӱгӱріс киліп, кір киліп, одырлыбызып, ол, ниме, киндені, мынзы киндені алчалар, анда хазна сағыссырапча. Мына пу оңдайнаң олғаннарны, палаларны, ол тастар чӱгӱрчеткен палаларны книга хығырарға ӱгредерге, чапсынарға ӱгредерге, холына тударға ӱгренерге, хығырарға ӱгренерге. А ол автобуста анда ол ӱс кізі тоғынча, прай чоохтапчалар, нимечелер, че ӧӧнінде анда, я, киндені тудып, холда тудып, хығырарға ӱгреніп аларға. Тігі пасха даа хазналарда, пасха-пасха. А піс ноға-да піди полча: позыңар, позыңар кӱстеніңер, позыңар, позыңарға салдырыңар. Чох андағ нимес. Постаң сығара пар ох. Постаң сығара. Пос-постарына, ниме, айландырчатхан сурығ хоостыра. Сагалак Ағбандағы чуртағҷы. Сірерге кӧні айланча. Арина Григорьевна, сірер кӧп чапсых тоғыстар чарыхха сығар салған кізізер. Сағамғы туста наа тоғыстар пар ба сірернің? Наа тоғыстар теені нимедір ол? Минің писче, рукопись чатча, ол, ниме, книга сыхпаан, кинде сыхпаан, ниме, пазылған нимелер, олар рукопись адалча. Піс хаҷанох, я, сығар полбин чатхан. Сығар полбинчам, ахча чоғыл, ниме. А ол, ниме, хакас тілінеңер, сынап пасхазыны, мының алнындағыларны пірер ле кибеліс полза, минің пір книга полған на, строказы хакас тілін, ниме, ӧкерсініп, аның пайына хайхап, тип пазылғаны пар, ниме. Паза, ниме, кічіглерге пу чыл ибіре чатча рукопись. Паза, ниме, азбукаҷах сыххан, азбукаҷах хағызы, я, саныҷах чатча, 4 чыл чат пари. Мин аны пу Зиминнең тоғасханда кӧзітіп чоохтаам тіпчем, мына пу 4 чыл чат пари, ахча чоғыл сығарарға. Саныҷах ол кирек ниме, мин санапчам. Ӱгредігі кирек, я, иң пастап. Я, кирек. Анда аймах ойыннар, анда хайдағ ла, паза ниме, миллионға читіре сан хайди, пістің чонда хайди адалчаң миллион, прай. А мин аны тігі сығар полбинчам. Галина Григорьевна, мин, ниме, пілчебіс, піс сірернің, ниме, кинделерің хоостыра литературада ӱгренҷеңзер тіп санаары, мында пірдее хомзыныстығ ниме чоғыл. Че мин чоохтайын турза, сағынчам, Сергей Александрович сӧзі. Сірернің андағ сидіктеніс чоғыл сынында, я. Сірернің рукописьтерің чатпинча, сірер пір саңай наа тиріглернің тузын хайди сығарчазар? Ну, мин сынап чоохтапчам, мин андағ проблема чоғыл. Сығарҷаң проблема, ноға мин тузаланчам, ол проблема сыхча чааҷын технологияларны тоосчаң кізілернең. А кем тузаланча интернет, андағ проблема чоғыл. Ноға, интернетке сығарып чатсаң, компьютер кирек, а компьютер прайзының пар ӱйде, я, интернет паза кирек. Паза пірдеңе кирек чоғыл анда. Нинҷе хынчазың, сығарчазың, я. Орыс тілінең полза, орыс тілінең, тадар полза, тадар тілінең. Сайт поларға чарир полза, сайттаң, я. Пір сурығ пар, кізілер кірче бе, чох па, анзы пасха сурығ. Хайдағ текст, мағат оңдай киліп пазылған ба? Сергей Александрович, орыс тілінең чоохталғанда, мында Асхыстаң сығдырча, орыс тілінең пазылтыр. Сірер, мин тілбестепчем, хайди сірер санапчазар, хакас тілі уроктарының частарынҷа хызырғаны че, ол наа чиит писательлер тӧриріне харығ полча ба, пазылтыр, мына. Чиит писательлернің тӧриріне харығ полча ба? Хайди нандырып пирерҷіксер? Сірер тіпчезер, ікі тілнең пасчазар. Ол, тіп, ол килкімді сурғанзар, пу писательлернің ле проблемазы нимес, или ол чонның прай, ам кӧріңер, нинҷе пістің хакас тілінең, сірернің хығырҷаң кізі чох полар. Кӧріңер, нинҷе ӱгретчі кізі хакас тілінең ӱгретіп тоосхан, я, муңарлап, мин санапчам, кізі, хакас тілін пілчеткен кізі, ноға ол чон пӱкӱлі постарының палаларын тілге ӱгретпинче, ам алда ла халған ол ниме, я. Ол тіл сури, ол прай палғалыстығ мының литература пасти ол тіл сури, я. Ведь ӱні анзы, журналистерді алыңар, я, театр тоғынҷыларын, писательлерді алыңар, палалар пілбинче тадар тілін. Интернетте тадарлапчатхан палалар кӧп нимес. Ол проблема. Ниме, Сергей Александрович, мының алнында алаңар. Хозым, вот мында интервью алғам, Родион Прокопьевич, Илья Топоевтің туңмазы Родион Прокопьевич Топоев, ол Усть-Пиль тілінде, ниме, хакас тілінің ӱгретчізі полча. И аның, ниме, хакас тілінҷе, литература нимес тілінҷе хызыҷағы олимпиаданы утып алған. Аның хоостыра ол, я, аның хоостыра, я, ол чоохтаан піди. Халғанҷы туста, я, тіпче, пістің тіл, ниме, тиліпче, городта даа, прайда, тиксі Хакасияда. Хакасияның самосознаниезі ӧсче, тіпче, ол саринаң че. И тіпче, сидіктең сидік ле полча піске тоғынарға. Анзын че хайди кӧрчезер сірер? Ну, ол чох, мында пу кӧзідігі піс маңнанмаспыс, чоохтаза. Ну, хайди даа полза, мин санапчам, піс семьяда кӧдірібіс, кӧріңер, піс пазох хазна газетчібіс, пазох кемге дее, пазох пу кізінің тастындағы обстоятельстволар пар. Кӧріңер, сіндегі обстоятельства. Піс аны алыстырҷаң оңдай пар. Или піске алыстырҷаң оңдай пар. Кем дее сетпеске, піске пархаларнаң хада сыбыра тадарлазарға. Пірдеезі нимес полбинча, хазна кирек чоғыл анда. Сурығ. Нимеске ӱгредігі кирек чоғыл хазна. Сірернің кибелістеріңні хығырча. Мин хығырчам. Кізі сыбдырча, син анда піди, піди, ну, нименең пазылых анда хайди. Аның хоза. Минің кибелістерім пу пасталығ класстарда учебник, интернетте. Пӱӱл пархам, пастағы классха пархам. Арим чирінең пархам, позымох, анаң позымох, ниме, кибелістерін ӱгреніп, ниме, аар парча. Аар парча, олар тасхар орыстапчалар, садикте орыстапчалар, прай орыстапчалар. Аның ӱчӱн чоохтирға кирек, аар парча. Пу сурығ сірерге килісті. Минче, я, мин ниме чоохтирға иткем, сынап сыныхтабысчаң полза, 30 чыл алай ба 40 чыл мының алнында нинҷе аал хакастап чоохтанчаң. Ам нинҷе аал чоохтанча, илееде хызыртып парған ааллар. Пір-ікі аал полар ам. Я. Ам ӱзінде дее орыстапчалар. Пыдырыхта даа орыстапчалар. Честно. Аның хоза, Сергей Александрович, сірернің, ниме, пілісче палаларны пос тіліне ӱгредер уғаа тың махтағлығ же, махтағлығ. Мин оңар полҷаң, сірер кемзер сірер. Сірер кибелісчі бе, поэт пе, писатель бе, философ па, кӧгҷізер бе, сар санапчатхан учёныйзар, ам пасча оңар полдым. А мин дее позым пілгенімзі чахсы поларҷых. Аның хоза сурынчам сірерге, ниме, піске кӧмес тахпах кӧг толдырып пирерге. Пістің пу чыл хайдағ даа полза, тигірек частар, юбилейный чыллар толдырын частарлар же. Прайзын алғыстапчалар, вот. Оңдай парды. Моисей Романовичтің тахпағы пар. Алтын айахтығ азыңны салғылдырбин даа алғайзың, асыхтығ чирге тӱс парзаң, чайааннаң полза сыххайзың.